Voikhat cu Johnny timi nauhak pate pakhat cu a pi le pu ih hmuan ah a va tlang. Cutikah a pu cun a lehnak ah tiin saihli pakhat a pe. Thingkung pawl cu cuih saihli in a sai rero nain a ṭhelh ringring ṭheu. Cutin ninghang zetin zanriah ei ding cun a pi le pu ih inn ah a tin. A feh rero lai ahcun a pi ih vulhmi rampai cu a hei hmu. Cutikah cuih rampai a hmuh le vetein a saihli thaw in a hei sai ih cuih rampai cu a thi cih. Cule vetein a thei suak aw ih a lung a phang zet. Phuhrung aw zetin cuih a pi ih duhdawt zetmi rampai ih ruang cu hramlak ah a hlon. A thil tuahmi hmuahhmuah cu a naunu Sally in a rak hmu, asinain ziangkhal a ṭong lo. Cutin a thaisun ah suncaw an ei lai ah a pi cun, "Sally, buhbel pawl kan kholh tlang pei," tiin Sally cu a sim. Asinain Sally cun, "Ka pi, Johnny in keimah pakan ka kholh ding a ti si," tiin a pi cu a sim. Sally cun Johnny cu a hei zoh ih hitin dimten a sim, "Rampai na thahmi thu kha ka sim ding ho khaw." Cule vetein Johnny cun pakan a kholh cih. Cuih sun hnuah an pu cun nauhak pawl cu nga kai dingin a sawm hai nain an pi cun, "Sally cu inn ah um ko seh, rawl suan in bawm seh," tiin a sim. Cutikah Sally cun, "Ka pi, Johnny in keimah in rawl suan ka lo bawm ding a ti," tiin a sim. Sally cun Johnny cu a zoh ih a thupten hitin a sim, "Na rampai thuhla kha ka thei lai ho khaw." Cule vetein Johnny cun a pi ih rawl suan bawm dingin a tangta. Ni ziangmaw zat cu Johnny cun a naunu ih tuah dingmi hna le amai hna cu a ṭuan rero. Cutikah a tuar aw thei nawn lo ih a pi hnenah a va feh ih thuhla hmuahhmuah cu a sim thluh. A pi cun, "Ka duat, ka thei zo si, sangkate ihsin na tuahmi hmuahhmuah cu ka rak hmu thluh si. Ka lo duhdawt ruangah ka lo ngaidam zo. Ziangtik tiang so Sally na naunu ih sal vekin a um ding ti kha ka rak thlir sawnmi a si," tiin a sim. A hlan ih kan tuahmi ṭhatlonak, sualnak pawl cu ziangvek an si khalah Pathian cun a rak thei ringring a si ti kha kan theih a ṭul. Kan nundan hmuahhmuah cu a thok ihsin tu tiang in hmu thluh a si. In duhdawt ruangah cu pawl hmuahhmuah ihsin in ngaidam zo ti kan theih ding kha a duh a si. Ziangtik tiang so Satan ih sal vek ih kan um ding ti le ziangtik tiang so sal sinak ihsin kan luat ding ti kha in hngak ringring a si. A hnenah ngaithiamnak kan dil tikah in ngaithiam lawng hman si loin kan tuahmi sualnak pawl khal a hngilh thluh a si. A duhdawtnak le zaangfahnak ruangah rundam kan si zo. John bung 8 cang 34 in 36. Jesuh in an hnenah, "Thungai tein ka lo sim, zokhal sisehla sualnak a tuahtu cu sual ih sal a si. Sal cu innsang sungah kumkhua in a um thei lo. Asinain Fapa cu innsang sungah kumkhua in a um. Fapa in a lo luatter a si ahcun mi luat taktak nan si ding." Johan kuat khat a tumpi 1 a fate 9. Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in ngaidam ding ih kan mawhnak hmuahhmuah a thianfaiter ding.